Pinuksan kasudma ang makulor na selebrasyon kan Tinagba Festival sa Iriga City, Camarines Sur. Pinuunan ang pagbubukas sa paagi nin sarong banal na misa na pigselebrar sa Iriga Sports Complex. Sinundan ininin bull carts asin tagba on wheels parade na benalehan ninlabi sa sanggatos na grupo asin organisasyon. Dangan ang patiribayan sa street dance competition kan 8 contingents na pigtatampok an sa indang mayaman na kultura, tradisyon asin mga pamana. Nangenot sa pagbubukas ang ama kan syudad na si Alcalde Wilfredo Rex Oliva. Sigun sa opisyal, iniyan paaginindang mga Irigenyo nga ni tauanin pasasalamat si Nuestra Señora de Lourdes na sa indang patron para sa padagos na pagtao sa indang mga paraoma nin mayaman o mabaskog na ani. Tinagba Festival now is a month-long celebration, kaya ang preparasyon mi as early as 2024 pinag-uulayan mi na dahil we are really bent on promoting ang Tinagba Festival dahil nagluwas sa samuyang executive legislative agenda ang Iriga City bilang sentro kang kultura, heritage and arts sa enterong Kabikulan. And we are thankful sa suporta man ay tinatao kang Ako Bicol dahil makulang sa araw kaining mga activity including also the provision of projects and services na riresibi po yan kang local government kang Iriga. 50 taon nang pigseselebrar ang nasambit na kapistahan. 1974 kan inot ining ilansar kan abogado asin negosyanteng si Jose Calleja. Sa parada, atraksyon anggad ang magagayon na float na guyod-guyod nin mga karabaw asin baka. Mahihiling man an man iba-ibang produkto kan mga paraoma, arog kan man lain-lain na prutas asin gulayon. Padagdag po ning padagdag. If last year we have nasa 90, this year I was told na nasa 120 po. But considering the shortage of mga kalabaw, including ball cards, si iba, they preferred that their tagba or atang or offering shall be done by a vehicle. Kaya yan ang inaapuntang tagba on wheels ang iba, while ang iba talagang ibinalik na ang pagsilibrar kadto na ang pag-offer kang tagba nasa bull cart po. Kaninyo po ngamin, mos na kamo, magtinagba kita. May tema ang selebrasyon na pag-atang, pag-ugma, asin pagpapasalamat. Madurar ang Tinagba Festival sa bilog na bulan nin Pebrero. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.